Novax Paris Elixir. Bu muhteşem elixir ürünü argan yağı ile zenginleştirilmiş olup saçınıza doğal parlaklık kazandırır. Saçınız aydınlanır, hafifler ve muhteşem bir görünüme kavuşur. Model vermesi kolaylaşır. 2 veya 3 damla eliksiri şampuanladığınız nemli saçınıza tamamıyla kurutmadan önce veya kuru saçınıza sürün. Dengeli bir şekilde saçınızın orta bölümüne ve uçlarına doğru uygulayın, durulamayın.